Сывлық сунадып, Чавашин наци телевидение эфиринче республика шене хыбарденкаларыме студире Оксана Александрова. Чавашинри сывлық сыхлау учреждениезенче улшынусем пулеш республикари лабораторий службе кивельня оборудованиезем начар кадрзем щителексер. Чаваш республикин пуштахе Михаил Игнатьев тада сывлық сыхлау министрі Алла Самойлова медицинына улшынусем кірдесі бірге иртернеларова худшынчеш. Унда тухтарзем Роспотребнадзор ищенезем буғынчеш. Кашни больницара лабораторий вырначна. Анжа хунда чирзен типчевне иртерме оборудованиезем кивельня. Лаборатория иртерне диагностика вара пиде білдерішлі. Мәнбур чире барындарма малдан анализ памалла. Терес палыртна диагноз шешін на терес сыватма булжать. Лабораторий службинже етлар активишлік анвадухны земшлеші. Шамыр кадр земшитменне гушкерет. Октябрь бірем жеделне кунда вайхураган сен парявишен шпайы утмыл жылдан гашна. Сывлық сықла отырсылне адалны растелебе игибинде вун екем шылдан бұшлаза игибинде вун закрымыш Шулчень правительство улжынузем кіртмен балыртына. Према жынчень в лаборатории службе не бір задиве. Шене оборудование зем дуянмала, эжукшине үстермелля. Начар ишлеген сываду профилактику учреждениезене вара пызык больницембе бірлеш тереш. Паян Чавашинре утмыл жите диагностика лаборатории вырначна. Сывлық сыхлавень бучлыге Алла Самойлова балыртны дырық, ол службына тыцадыма шулдалкне 6 миллиона яғын укша деньги герлі. Шал жутран 20% эжукшивалли. Үтібе тепче виртерме терлі хадыр хедірілеші. Пер лаборатория жинетмегына выдыр миллион деньги герлі. Михаил Игнатьев палыртындырық больницезенчи медицина булышень бағалық не үстерме патшалық пулышсақ тұрайд. Чавашинри сывлық сыхлавне адаландарма игибинде вун бірміш, игибинде вун екем шулзенже жеш 2 миллиард тенге жүру ойырына. Федерация бюджетін жен шулдалық күшлене чен тада 5 миллион тенге келмелі. Шубашкарды васкавылы пулушу параган сиплев жүрче херах шулулдарче евро сузырланны ечерленешінзене хавард пулушу керлерін ытларықшне кунда изегелеші. Шанбеге ку медицина учрежденче республикари пәрден бір токсикология травматология уйреме вырнашна кундылару турба Чавашин пуштахи Михаил Игнатьев казакланчы. Васкавлы пулушу больницинче тепрен юзавы жеземер тереші. Юлашки шерім шулда укша деньги пызык шытық шурыксене сапламаши щитня. Черлизем сипленеген уйрымзене ергене картненде. Медицина сестризем лараган постсенче компьютерзем ларцабана. Анжақта халихе бізем ішлемеші. Регистратурра эш аван бұрад. Информация технологии черлишин хош уйрымра, хош пілімре выртыне тюрех пілме булышать. Республика пуштахе больницара эш пужа ергелесі бірге темеше сүню бачы. Сиплев шурче травматологии центр Булнаран тада аталығы бек әшенерен черлизіне изеке мешімлырақ мазем тумалыне балыртыры. Керге сенбешензе бұрашы ял хужалық предприятизем хали техникана хеле хадырлеші. Тракторзембе комбайнзем сиве хевелбе шумыра була хуран күчірдезен шакна вғытла дада теріс тумалла. Пучах колхоз паян игебине яғын гектар жинче ага суғадывать. Шакна валли техника сағалмар керлі. Юлашки вежі жолда жеш ширин бір дәлі машины туянна. Ага ширин вежі жол трактористратор жаган Анатолий Павлова вәзінжен пәрне шансабаны. Ебін бағали икіміз сезон ішлебін деуіз. Шансабат ішті малдан МТЗ-8 башлезе. Класс башлеп. Но большинство бір мүні ішлеп бұрын ба. Ага, суға. Шанжинжан жақпен ба жиде. Так у нас қаласам пен ба. Только шере жібе бір ұмба ішлеп бар. Ину марказам, лайық рахын деузам. Үш шида, сивида прешкелек веш зақ бірет. Қанды, сас шок кабинара, жүреме лайық, просторны. Уйра үнбеге, шүрен күрі білбеге. Юлашки вғытра туянна техника зінжен уйрамақ хозяин агрегата ғырлашы хужалықыра. Фермуратор жаганзен ішне самай шымыладать вал, абада хойық потрадать, хойық валишсы барать. Паян техника юнемар. Шавнамай шинене туянас умен и ты хужалық сімбе специалист сімбе тилайка нашлама девет. Пучах председателя Петр Петров шакна дума юргенмест. Хойди сынюга наш пама хиршмарвал. Ага техника упрасы берге терген семинара бұқынны зенеде хужалық рикашны машины берге тәплі галаза барать. Хош пайызым чашчазақ шымрәнене де бұдармаст. Трактор зімбе комбайнзым вырах ішлетчердезен візене пырма юзазадымалла, теріс упрамалла. Калыбыр ючер жызенде тузағыларғаны зене візім компьютер негезі жинже бұлныран ядарлы ангарзенде тұтмалла. Ядарлаза хадерлене ангарзем жоқ бұлзан, если бір жамбек открытый площадкарахларда, уже площадкарахларда бұр бұлзан, онда
премеш условия, шак шумор жузан, юр жузан, ебензе, кайран, типсе, вот храма был дороган металл изделий зем сырланы булмала, сырлаза, урабазене, резинер урабизене, сырламала тоже, шуридис пезырламала, взем шумурдан юрдан аджахмар, взем хивель, шудибеде, шак тебр жулчень, самаях взень, пдеть, качестве зем бедеще, шамбада, пирень, уйрымах, коткас, комбайн зембе трактор зене. В зене, если я бы шалагар целардай масур бузан, в зене тоже, в зене двигатель зене защищать тумала, пленка зембе джергаза, двигатель зене шил, шумор легестрин, упрамалла. Тогда терле коткас изделзем компьютер земде борхаль, техника, комбайн, шине комбайн земжинче, в зене техника шинчен каларза, урширде, упрамалла. Пучахра пызык опытлы трактористсем ишлешші. Рашире тузагыларына машина зіне, візем хозем тілләніх юзашшы. Машина ба трактор паркіне ширин веші шулка алла худаяны болсанда, мазем бургунда, шырадаган, токыр зігесемде бұр. Шәне техникына малдалназа сервис центрін жебіқтарашшы. Паян техника судаган пиден умай. Техники не судашыде, в основном манзагаящие. Ага, судсаяна, укшине ильнеде, если он да используйте. Как хотите, так и используйте. Шемерлеть — это не наша вина. Вот. Сейчас судаган низем, хайзем, сейчас сервисный бригада земде пулзасын, пере шумылдарах пулать паян хигун. Ялгу-жалгу жешлегенсине. Сейчас всем кирли обязательно. Или КМТС полно, паян судца, обслужит задраган организация пулзасын, пиде замечательно, идеально был мало. Юлашки вғытракылараган техника уйрымақ ютчы живрезем, самай лайықрахине балырттыш семинара буштарынызем. Візем бір вғытрак темешеш тума бұлдарашы, топлива дележінженде перегетлі. Республика Каларым Вали Надежда Яковлева, Зоя Яковлева, Евгений Анисимов. Паян шире туянма да сутма юрать, апла булинде валхалық да пашалық пурлыхе. Ял хужалық лапты кезене варавал уйрым шиннын харбырлыхынче бузанда, муниципалитет хужаланзанда, вараланзанда упрамала, шуп шапран тазатмала, абатландармала, шак ергене бурнышламазан саккунба явап тұттараща. Республикара 1 миллион гектар ял хужалық шері шутланать, вал шутра анасем, уда шаранезем, кәдю шүредеген вырынзем, сатсем. Шер кодек себе келе жүлен шак лаптықсене патшалық уйрымын зықлать. Пен республикара нумай шері нумай лаптығы шынбайзен жедірайд. Шер керек кам харбырлығынже болзанда унба телевлеше шузу курмалла. Уда шулмалы вырында курық шидіндермелі, аназем жинже бақша жемеш етір бол үстермелі. Лаптық шинже шум курық ашқырны, пужы вырытны сакунапысны болайд. Ергене бұғанныне ял хужалық назоры тірсезедірайд. Кажалага игебенетла лаптықыра болна. Шер загырын шичежінже шер кодексіне пысныне тупса балартына. Ытларақ чухне шинзем шиелді хура сие елеші. Шум курықран тазатмашы е шөпшап парағашы. Административное наказание, туда пора преобразование предписания, чтобы всяк нарушение извиня, устранять тут честно. Всяк навали, сейчас надо машка предписание строгие шуржилдан от ламарберин. Ширим улдышына штраф тюлеттерненде паян вал пилік шерденге бед анашайд. Халлихе сакуна пазаганзине туллын явапты тармашук. Шага шердене пурде регистрациялемен небе жығынна. Кунбек чухне лаптығын хушине тупма евар. Район администрации зенжен пілдерне тұрах пай шерезен херых процентнеше регистрациялене. Регистрация шердене пока немде двоймас пар. Закон дырах перенегаль регистрации гжалдан тысна шидес шел ширим житчемы жиюнин даран. Унхышын вара терсе в организем шире поле шага узылы культурзем шидиндермен лаптықсене кайран пузы шавынышне кіртме чила евартарах пулныбе жығынна. Унзыр бүшне типсе гайны хыт-хура пейде хывыр тивзе гайма бұлдарайд. Пужар духасы де жазақ. Терсе в организем пай шерізне пілештерзе суғалазақма е арендына памазынеші. Коммуналы тагаксем жын вағытра тюлезе тоны пулинте шемерлері пурнаганзем юзаве жізіне кіцелеймен. Суд ежіні веде болжайман. Пушлық шавжава хайде вежізіне пурнышлашын мар.
Шак хваттерде бурнаганзем шыргуннебе гыргунне витрезембе каструльзене айкине илзе хумадырышмаще. Вайлы жумырзем хыщен шурттырринтен пырмаях тумлать. Жив юхнестена зембе матча жинже хали де балла, юзавдыны нюсы щуктеше. Кильхужизем дохорын ваттымыш жылда бурнмагушна унданбах шаргуращемень. Шурттырре алабегех мачахымизембе каштызем дахшанах шерне. Кунда бурнаганзем галаны дырых темиже жылгаялла юзавер терме гытланна. Анчах платниксем мэнь бурыже ядежень кынадуна. Шифера шерне демир жине гунах. Ружа елдах селензе дырать тараховня шаныш тараймасть халах. Управляющий компания не шурезы иванна индевезе. Шахав жирны де узагюмень. Тарахса щитни халах пыльдер район прокуратурине гайна. Ноябрь уйгинче ЖКХ компании пушлыхне щитменлих сене иге уйха бдерме. Шурттыррине улштармагушна. Унзырбушне суд ширембилик пин деньги штраф телемелледуна. Анчах иш вырындан да хускалман. ЖКХ компания дележипе хали конкурс пырайс ана панкрода духнадезе ежинашшын. Управляющий компания ердюжизем улшан ненде. Анчах Унчень ебышлыхын штрафа пурберех тюремелле. Хыдивишизене пурнашланманжан вара уголовломай ба яваптыде. Шер жинче твада бинрень бушсаза улды бинчерхе тарандеше. Чын шутне шутаза калармата шук. Президембе шер миллион жин калачат те президем шугалас патне щитне. Візем бірге калаза барас телевбе хастар жамраксем терлі шержывра черхе фестивализем ергелеше. Шагын еші уяв Шубашкарда вунжичимыш худыртыры. Ватырзагыр черхебе калашаганзем буштарынче жунда. Салютон, бонжур, салам, хало, ясас. Сывлық сунма біледен бұза жинба бір чілге дубадына. Шубашкарды чілге фестивалі нергелі жүзем жағын бірге пірреде икіленмеші. Бірден қашынех чілі чілгебе қалажад. Урық культурына бұғынад. Шағынбай бір біріншін қызықта. Фестивалін теп шуғжы жағында. Чілгеде ұнба керек мже жин қалашсан да үттізембедан. Чілге фестивалі Шубашкарда қашны жула хирдет. Унжиде жылгайла эсперант ассоциациян бұжарыбе іргеленне бол. Унжухне шамрыксем телі чержывра бурнаган тантыжысене хынана жинне. Шакыры ила паянда упранза юлна. Уява учны май хына зенчен гашнех мынчын шыбақ унчылығыне вренмеліне нендерме дырышыре. Bog svima, ja sam Norma Peter iz Hrvatske i danas ću govoriti o hrvatskom jeziku, pa ako ste zainteresirani, slobodno dođite na moje predavanje. Здравствуйте, меня зовут Норма Петер, я из Хорватии, сегодня буду говорить о hrvatskom языке. 1926 год, местечко Рахов, при Панской почте, в центре Плошкова, площадь Костел, по площади наставник рабочая, а продукты по опошней годы, дают галифе, камизетка, дыржать штук, дают окуляры, ты новые работы, добрые работы. Чилгезень презентация фестивален теп тада улжын манбая. Парзекетре ю чилгебе калашма вренме жук палах. Анчах унхыне еврлихне ынгарза илме буладех. Калыбар Папуа шине Гвинейри эди чилгинже тизе твада зымаққына білдередекен. Польша чилгинже варай вырысла илденеген. Анчах пач урық білдерішлі зымақсем жилай. Калыбар дыне боляксем жын кавын. Гада тени вара пағылдат теніне білдерет. Полиглотсем тенжери тірлі чилгене вренестезен ширіп негіз пулмала дезе жұтлашы. Шақшыныр вара тыван чилге. Тірлі шыршыври регионды фестивальзене кулен жүрегенсем чималдан шақтырықри калажуба гызыкланашы. Қыжал уявергелі жүзем чуваш чилгебе илайырге, абатшимиш тада юры даже урлы балаштарма делевлартына. Чуваш республики истории кышкен палаштаралшын. Везен чуваш халабе не калаза барашын. Тата чуваш халахи хын Йылы ергене шириптыца пыны пейте палаштарашын. Хамырын чуваш шыржывне, шүле, шеклене шинзенпе, Яковлевпа, Николаевпа, граждан врачи герои Чапаевпа, тогда халькежех Геннадий Никандрович Волкован юбилей булать в Волпирине чуважын врендегене, чак ебіртыраган вырында институттра этнопедагогика ушна. Онын Врендеве бепалаштарас келет тада. Фестивале шаунбеге хлингиссембе шахсемде худшынаще. Візем терлі темба шаврасиделзем лекцизем булаще. Рашей Осылық академиин чілге білівен институт женешчені Татьяна Агранат ага шыржинчи чілгезен сагруыны процентче пітме булдарат тезе жұтлайд. Візембе пірле пайыр культуры сии жуғалайд. Артем Федоринчик вара ют чілге анравлыхе хылханамынле видим күніне депчет. Республика Глармвали, Надежда Яковлева, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев. Шагынба берін пайын хикаларын вішенче, эбезерін бесі бұлажадып чибер елар.